Ma palun nüüd Riigikogu kõnetooli Eesti ... Ja ma arvan, et härra Ernits on fraktsiooni esindaja. Tähendab, öelge, ma korraks palun mikrofon härra Põlluaas. Härra Ligi, teie ei saa olla EKRE fraktsiooni esindaja välja arvatud juhul, kui te toote mulle härra Põlluaas allkirjaga volituse, et ta on teid volitanud EKRE ees kõnelema. Kas ma saan aru, et härra Põlluaas on EKRE fraktsiooni esindaja praegu? Selge.